Bethuna, uSeason 2 weNganesithembu is done and dusted, kodwa uMpumelelo noTirelo hayi utrenda almost every week. Hayi ukudregwa almost every week since isizini iphelile. Ewe, abanye bethu besimthanda kakhulu uVuyo and we wanted the best for yena noMpumelelo. Besifuna u-happily ever after. Kodwa ke mabethunana, it was not meant to be like that. Uyaqonda? Sometimes uthando is a losing game. Umjolo sometimes uyafana namateki ashisayo uSisimay Siphakela wayecula ngawo. But ke uVuyo mos ubonile into yobana ayashisa amateki, this is not my size, waphuma. Uyayibona? Ngoku ke kule circle of love, umjolo wesithembu, uTirelo usaqhuba. Uyaqonda? Awakamshiseli amateki. Uyaqonda? So masikhe simalawe maan uTiri to be kulo mjolo wesithembu mabethunana. Abe happy uba u-happy. Uba uyapritenda, heyi, makapritende uba happy uba uyapritenda. Let us allow her to be. UVuyo mabethunana ungene eyazi uba uMpumelelo is not a one-woman man. uMpumelelo had made it loud and clear that yena ngumfana wesithembu, that yena uthando lwakhe lungangolwandle. And so yena ufuna uthanda abantu abanintsi, abantu besifazane abanintsi. He'd made it loud and clear. Kwakhona noNompumelelo ngoku uVuyo ebefika. Iyayibona laa nto? Into ke mna endiqonda ubana mhlawumbi noba ngenye yezinto eye yabhida, uyabona le nto mhlawumbi ungena kwinto ongayiqondiyo. Isithembu kwaXhosa ayonto ixhaphakileyo, sikhona. And so it's not like abantu mhlawumbi, especially uFusekapa, akho mntu omaziyo who is openly practicing isithembu. And so uyongena kwinto ocinga uba mhlawumbi uzongena une-fairy tale laa ntuka kulaa nto esisithembu, and then phakathi naphakathi ashise amateki. So I think that is what happened with uVuyo. Because isithembu, man guys, ingathi kum it's a jungle, it's love and war. Soloko kusiliwa every now and again. Isikhathi sokujabula esithenjini sincane. Inoba nentloko kaMpumelelo ibisoloko ishushu okanye isoloko ishushu nangoku because ingathi bakhona nabanye sebengenile ngoku abavale isikhala. Uyaqonda? Baphumile abanye, bangenile abanye. And so into enzima leya, especially for females, le nto yesithembu ndikuxelela. uTirelo for now she seems happy. Let us allow her to be. Uyabona ii-20s ndikuxelela, we've made some foolish decisions that we look back and we're like, hayi bo mabethunana, yayindim lowana endandikwi-village bicycle situation, sibaninzi ebhayisekileni. If awukakagqithi kuloo situation, siyakuhalalisela mntakabawo, siyakuvuyela. Well done, wisdom. Because abanye bethu sivela uba foolish. And so we might not agree with uTirelo, her choice to choose uMpumelelo nesithembu somjolo ntonto. But for now, let us allow her to be mabethunana. Qha mna iyi-one into yam endiqonda ubana ngaske avundle kuyo ziindaba ze-sexual health, yabo? But it's not just for yena nomjolo wesithembu, for anyone o-active. I-sexual health yakho funeka ibe yi-responsibility yakho, uziprotekthe by all means. Uyaqonda? Funeke i-sexual health yakho uyiprioritize. But hayi man, masingabadregi kangaka man. Please, babethuna.